ndinamkela ezaseTVini ngesixhosa. uMathamahle ufumana i-call, ubamba ifoni selesithi sekwenzekile kanti uthetha no-detective Xaba. Udetective umbuze uba kwenzekeni. Wothuka ke kuba ebezixelela ukuba uthetha noCelemba. Celemba lowo ebemthume uba ayobulala uBazo. Uthe ke xa ecacisa kukhona omnye umbhemi asebenza naye ebethi nguye lo ebemthume uba amenzele i-spreadsheet esithile. Uxelelwe ke uba kukhona umuntu obhukileyo kwakhe kufuneka athathe iflight yokuqaya ebuyayo. Wavuma ke. Wasala exelela ke uJulia uba sekwenzekile. Hayi engasavuyi ke uJulia ede ebulela. KwaMathamahle kugcwele amapolisa kukhutshwa isidumbu ngapha ubazogcwele igazi kwipijamas ubonakala engumuntu othukileyo. Uyabuzwa ke uba kwenzekeni. Utshilo ke uba ebethi uyolala becika izibane. Uthe xa efika eyocika kwiofisi wabona kwicameras uba kukhona umuntu lapha eyadini ochwechwayo. Wamlinda ke naye wazimela, wamlinda wawongena kwikamera yakhe. Uthe xa eqala egwaza imiqamelo ke beyifake ebhedini, yena wamza ngemva wamgwaza wasweleka. Ubuziwe ke ngudetective Xaba uba igama ukhona na obezama ukumbulala. Ubazo ke warhokrela uba mhlawumbi nguJulia. uMangobese noXolani bakwaMathemahle emva koba beve zonke ezi ndaba, uMangobese uhaga abazukulwana but usicelo yena yedwa akayi kugogo. Uyabuza ke ngoMangobese uba hayibo akezi na yena uzohaga ugogo wakhe. Utheke uXolani hayibo kanti uqale nini ukumthanda usicelo. uMangobese umbuzile ke usicelo uba ungenaphi ke yena. Ubazo uthe usicelo makahamba uhaga ugogo wakhe. Aphakama ke uboy wayohaga ugogo. Xolani umxelele unina uba abantwana bayakwazi ubona izinto naxa bengafuna bayakwazi ubona. Uye wambuza kuMangobese uba undilandeleleni kakade ufunani apha. Besemxelela ke Xolani hayibo undivuse ekuseni nje ndade ndaswenka ndezapha ndikukhapha uthe mandikukhaphe. Uthe ke uMangobese makahambe pha Xolani. Xolani uthe vele inyani yagrarha njengekhala. Kuye kwangena i-call ke kumntana kaMathamahle lo intombazane esuka kuJulia ebuza uba uJulia abantwana ba-right na. Emxelela futhi uba angakhathazeki sevile ngokwenzekileyo and bayabuya futhi angazihluphi njengoba bengasenamama yena ukhona njengomama. Uthe esabuza ke umntana uba ukuthetha ngantoni na. Wayicima ke ifoni uBazo wathi angamhoyi uAunty Julia makahamba erumini yakhe. Uvela wayiqonda ke uBazo uba uJulia unento yokwenza nalento yalenkabi ebikwakhe. uMathamahle yafika kwakhe uthetha nomkhize egeyithini uthi ebemcele kahle uba amgadele ifamily yakhe. Kwenzeke kanjani uba kungene umuntu kwakhe abulale umkakhe engomfazi wokuqala lo esifa ekhona umkhize kula gate. Ebethukile ke umkhize zezindaba uvele wamxelela uba hayi understand kodwa ke nanku nje umkakho uthetha ngantoni. Wabe uBazo epaka imoto apha emva kwemoto kaMathamahle. Khangabhilive ke uMathamahle. Wehlikile ke waya kuBazo embuza uba ba-right na, ba-right abantwana. Ethi yavuyela nokumbona. uBazo uvele wathi hayi uyayibona futhi uba uyavuya and yazi hayi nabantwana ba-right. Ebuza ke uba abantwana baphi wathi omnye basesikolweni ethi kayibo base kanjani esikolweni kube kukho into enje wathi hayi khange babone into ba-right abananto. Ekamereni kwaMathamahle uBazo uxelela uMathamahle uba ibinguye lo omthumelele ngabantu. Etsho uba yiyo lento wayemamatheka lo nximo ngale mini aya ngayo eKapa ngoba wayesazi uba uzombulala. Wabe ebuza noba ufuna uthandana noJulia ngale ndlela yoba angade afuna ukumbulala. uMathamahle ke umkhumbuzile kuba wena wabulala umfazi wami. Wabethi makaphume ekamereni yakhe. uBazo ke uqokelele konke okwakhe ethi ubuyela kowabo. Ecela noba uMathamahle amvumela amane esiza zobona abantwana nanini na.
Uvumile ke uMathamahle, wahamba ke uBazo wabuyela kowabo noSicelo. Kulo Bazo uMangobese uvusa uBazo uba ayohlamba ingubo ngoba utatakhe usezimoshele and uzomyeka yena ahlale kula bhedi ebhuquza ekungcolweni uba akavuki ayozihlamba. uXolani uye wathi ke kuBazo uzozisola ubaba wabuyelani na kukwayela apha. uMangobese uhleli nomama bestokfele uyabashiya ke uMangobese ethi usayojonga le khaphetshu yomyeni wakhe engumdungi. uMaphezile ke ushiyeke ehleba uBazo kwabamama uba ubebhizi ke uBazo ebhizi soneka ngelo xesha ethi kuphelile ukujikiza isoka lemali lamlahla lamxutha nemoto uBazo. Kanti uBazo umvile uthe akazi kwanto sazojikiza yena. Akumnandi ke kuJulia noMathamahle balele kwicouch kuyathandanwa nje apha. uMathamahle uthe wamthembisa umtshato wathi nje xa kuphela le veki le weekend siyatshata. Bengavuki ke uJulia ebekwelinye nje izinga. Ekuseni nanko uBazo kwigate kwaMathamahle unxibe ezimnyama ke usisi unxibe kahle nje. Ukhahlela uMkhize umbiza ngazo zonke iziduko zakhe. Hayi ke uMkhize uthe wavuka phofu ulele ke emsebenzini. Waphuma ke semdelela ke ethi awu molo fish emkhumbuza ke noba wayemthembise ukumgxotha ethi makajonge ngoku njani isikhuni sibuya ngomkhwezeli. Uthe uBazo antiva wabe enyakame emqala ezihlangwini anyoke naye uMkhize. Uthethe nje elinye ethi ucela ubona abantwana. uMkhize uthe uzamvulela nje kuba umlungu wakhe betshilo uba uzomane efike ezobona abantwana. Ukuhamba ke bengathi uyamodela ke uBazo. Uthe nje hayi ke kulungile. uMkhize uthe makashiyeke phaa ezantsi uyobaxelela uba ukhona. Ekamereni uMathamahle ulele noJulia uvuswa yinoko kaMkhize ezomxelela uba uMachilezi ukhona. Uthe usibonela uyeza makamxelele makamlindi. Uthe ke xa ejika apha ebhedini ejonga kuJulia ebecinga uba ulele kanti ulijaja ligazi ukwaziwe. Wazama ke ukumvusa kanti akasekho. Gone, dead uJulia. Afikile kamapolisa ambamba uMathamahle ethi kuBazo yena akayenzanga lento. Ecela futhi ba amgadele abantwana. uBazo uthe makakhululeke umyeni wakhe bazoyilungisa lento. uMathamahle uthe akayenzanga lento. uBazo uthe uyazi. Kanti uBazo into awayenza ngalamini athatha umthwalo wakhe waye wathatha iremote yegate bengazi uMathamahle. Wavuka ngobusuku esemzumbe wanxiba ezimnyama zodwa ethwele nesinqwazi eveze nje amehlo kuphela. Wahamba ngeenyawo esuka emzumbe eya ePortshepstone. Wangena waqala waqhumisa iyeza waqhumisela uMkhize owayefike elele esemsebenzini phofu. Wozela moke uMkhize wadlula waya kuMathamahle noJulia wafika belele ekamereni nabo wabaqhumisela. Wathi usogqiba wagwaza uJulia ngebhoso elikhulu. Azange ave nto ke usiboniso kuba wayelele liyeza. Uthe ke uMathamahle ngoku ayaleza abantwana kuBazo uzofika. Wathi uBazo uzawufika ejele azombona. Wathi wogqiba wawinka. Iye yamothusa ke usiboniso lonto kodwa akatshongo nto wayongena evantini kodwa enenhliziyo ekrokrayo emane ejonga ngasemva uBazo obenxume enelika blanket lona unxumo. Xa eziphuma imoto zamapolisa kungene uMangobese uhamba noMkhize. Uthe esathi ekugqibeleni wathi uBazo wuga waxelela uMkhize uba wena usuku lwakhe nandikuthembisa ngalo lufikile. Pakisha konke kwakho uniphumele kwami. Wathi uMkhize hayibo utsho mna. Wathi uMangobese utsho wena kanye hamba ayigubhe. uBazo weza kuye uMangobese wamxelela uba
kukhona umsebenzi we-cashier okhona ethenga konke. Wathi ungahamba uyozama khona uyo-aplayela lo msebenzi. Bothukile kuMangobisi uba hayi bo yena uthetha ngantoni. Uthe ke esathetha kwafika indoda enekepisi emnyama ayibuze uba ungusambane. Yavuma indoda wathi uba kukhona udodo ogcwele kule yadi. Ucela amkhuphele wona awulahle ngapha kwegate. Watsho ethi uba ukhe waphinda wawubona lo dodi lo awudubule. Watsho ngena endlini uMangobisi bengayikholelwa ke le ebephele emqaleni emane ikroba uba ovele wavala umnyango wabashiya apho nomkhizo bekhamisile. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe siphinde silike futhi. Bye.